Nyob zoo cov phooj ywg saib txhua tus na, ntawm no ces kuv yuav coj peb mus de ib tsob tshuaj zoo pob khaus thiab na. Tshuaj zoo pob khaus mas nws muaj ntau yam kawg, muaj ib co rau nram cov ntawm kuv twb qhia tom qab no lawm. Yog koj yog thawj thawj tug saib koj tsis tau saib pom no los koj ho mus tshawb nrhiav nyob tod. Tsob no tsis yog tsob no, tsob loj loj saum no siab kawg li thiab. Tsob no kuj zoo tshuaj mob pob khaus kawg thiab. Ib chim peb mus txog tsev ces kuv mam mus thaij peb rhaub rau kuv tus me tub mos ab da na. Nws tseem nyuam qhuav muaj li ib lub hlis ntau xwb. Cov no ces kuj siab kawg thiab ces kuv yuav muab maiv tua ib pliag kuv de tau los kuv mam thaij rau peb saib na. No ces kuj ib leeg ces kuj siab tsawv thiab yom. Yog no na kwv tij na, no ces kuv muab qaub los yom. No, muab siab siab no ces kuv muab, no ces kuv muab qaub los thiab. Kuv muab qaub los no lawm, ces kuv yuav thaij ze ze rau peb saib. No kwv tij na, kuv ntshai tsam nej saib nej tsis paub xwb cas cov no txawv heev. Zoo li no. Cov no kuj tsis tau paub npe meej thiab, tsuas paub tias zoo pob khaus no xwb. Niam hais li ib chim peb mus txog tsev ces muab rhaub rau kuv tus mos ab da ces mam ho nug kuv niam thiab mam hais kom kuv niam qhia ntxiv saib nws yuav zoo dab tsi ntxiv rau peb tau saib na. Ces no ces kuj yuav de ib qho mus yom. Tus cai de tshuaj mas lawv tias yog de tshuaj mas tsis txhob sawv pem tshuaj hauv ntej no na. Tab tiam sis ntawm no es tsob ntoo nyob nram no lauj, yog tshuaj yom. No ces yog no ces kuv mam sawv qhov no de xwb. Dag li no. No mas tej zaum nej tsis tshua paub zoo tab kuv paub lawm. Thaum kuv mus nram no muaj ib qho txawv txawv, mus saib lub hauv paus na. Lub hauv paus ces nws tuaj ib co zoo ib yam li pom no na yom. Nej pom ka, kuv tawm teeb seb nws puas yuav pom tseeb zog. Zoo ib yam no, lub hauv paus loj mas no peb ntov ntov ntxoov ntxoov tej peb ntov na yom. Li no na, no ces nws muaj muaj pom ib yam li no na yom. Zoo li no, tsob tshuaj no, tshuaj no zoo pob khaus thiab.